Geutanyoe seulaku umat akhir zaman, yaitu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang peunoh deungon tantangan dan rintangan nyang geutanyoe hadapi, sangat berbeda deungon umat-umat nyang awai. Allah telah menjanjikan kepada geutanyoe selaku umat akhé zaman akan teuleubeh daripada umat-umat nyang awai-awai. Pakon meunan tapeugah? Dikarenakan tantangan rintangan nyang geutanyoe hadapi nibak masa nyoe sangat sulet untuk menyelamatkan keimanan, untuk menyelamatkan ketakwaan kepada Allah, dan untuk berlabuh dalam kecintaan Allah, menuntut ilmu Allah. Maka imbalan nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala bagi umat akhé zaman nyang peunoh deungon rintangan dan tantangan kehidupan nyang nibak masa-masa nyoe, mulai phon dari thon 2000, inanlah terjadi besar-besaran perubahan bumi, perubahan kehidupan, perubahan gaya hidup, oleh perubahan pemikiran-pemikiran manusia nibak akhé zaman, sehingga menimbulkan berbagai kecanggihan-kecanggihan, berbagai perubahan-perubahan, beradaptasi dan peradaban terus berubah sampai singoh akhir daripada umu donya nyoe. Maka dari siuroe keu siuroe geutanyoe selalu menghadapi cobaan. Kehidupan semakin sempit, meunan cit rezeki semakin meukot geutanyoe. Tamita sabe na, tapi keucukupan dan keubeurkatan hana geubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Seolah-olah han seb. Dub ie laôt geuplè lam babah geutanyoe, tapi rasa-rasa jih gohlom seb cit. Meunan rasa-rasa keuadaan. Bahkan di teungoh-teungoh masyarakat nyang timbul nibak masa-masa nyoe, manusia sibuk deungon mempersiapkan, yaitu keumeunangan di duniawi. Meulomba-lomba ureuëng bak harta, meuhebat-hebat ureuëng deungon gaya hidup, meuhebat-hebat ureuëng deungon mempunyai jabatan, sehingga tuwoe keupada Allah. Kadang-kadang keuwajiban geuabaikan demi meraih keuseunangan seumeuntara hidup di dunia. Padahai watée geupike-pike, kon cit beutôi jih nyan, nyang beutôi hanyalah takwa kepada Allah, bersyukur kepada Allah. Orang yang terkaya di bumi ini, kalau pada zaman sekarang ini, hanyalah orang-orang yang mempunyai sifat bersyukur kepada Allah. Ureuëng nyang na syukur kepada Allah, nyoe lé gobnyan ureuëng nyang terkaya di bumoe nyoe untuk zaman nyoe. Ureuëng kaya harta, bak hi geutanyoe ngieng ureuëng gasien seolah-olah nyang ka leubeh. Tapi peurasaan ureuëng nyan han seb. Hana beuteh neuyue hetong. Ci neuhetong that, putra-putra droeneuh gohlom seb. Pajak moto sibuleuen 50 juta. Óh lheueh nyan lom buleuen ukeue ka tôb péng lampu rumoh sigoe tôb 50 juta, kareuna AC mandum kama. Óh lheueh nyan gaji karyawan kadang-kadang 200 juta. Óh lheueh nyan lom ka geupeugah pajak kidée, pajak nyoe, pajak jéh. Han seb. Seudangkan ureuëng nyang meurumpok péng siuroe 100 ribée, geuéh watée malam poh 9, watée tatelepon, peue ka telepon malam-malam geupeugah. Duek nan gét teungeut. Tapi ureuëng kaya han tem teungeut, ka poh 3 malam, mantong awai geupeugah. Jadi watée ka tangieng lagée nyan, soe nyang kaya? Itulah orang-orang yang bersyukur. Nyang paleng kaya ureuëng-ureuëng nyang mempunyai bersyukur kepada Allah. Kiban bersyukur kepada Allah? Geuteurimong, geusyukuri, alhamdulillah, Allah Taala ka geubri udeb keupada lôn, ka geubri keusempurnaan tuboh, ka geubri keusempurnaan keuhidupan dan keucukupan. 'Et nan mantong, walaupun hana geubri gaya udeb. Jadi, nyan kheueh ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan nyang mendapatkan kemenangan dan kekayaan yang luar biasa. Kaya até hana sebanding dengan kaya harta. Maka, watée zameun ka lagée nyan igob berlomba-lomba dengan gaya udeb. Dari kadang-kadang pemakaian nyang sijuta, iék tingkat trok puluhan juta, bahkan ratusan juta. Dimeuhebat-hebat, dimeuhayeue-hayeue. Seolah-olah meunyoe bak jameun nyoe, meunyoe ureuëng gasien meukuwien lam tapéh, beutôi geupeugah salah bak pinyueng ureuëng deungoe. Di saat dimeusu ureuëng-ureuëng nyang mempunyai harta, ureuëng-ureuëng nyang mempunyai jabatan, padahal dia bodoh, tidak mempunyai ilmu, tidak mempunyai apa-apa moral dan sebagainya, tapi benar. Peue-peue nyang dipeugah meuanggok-anggok, meuasek-asek geutanyoe bak tadeungoe. Itulah masa. Itulah zaman. Itulah akhir zaman. Orang berlomba-lomba kepada duniawi, meninggalkan ukhrawi. Jadi, pakon bisa lagée nyan? Karena geutanyoe dalam donya nyoe geubri tantangan udeb lé Allah. Nyang phon that-that nafsu. Nafsu nyan diduek bak pribadi geutanyoe maséng-maséng. Godaan ataupun rintangan internal geutanyoe. Hana campur tangan ureuëng laén. Meulaikat han ék geupantau nafsu, apalagi geutanyoe manusia. Geutanyoe tapeubuet keujahatan, han ék taibadat, nyan mandum-mandum karena nafsu. Karena pakon? Nafsu nyoe diajak pada keburukan. Han pernah nafsu nyoe diajak pada kebaikan. Han pernah nafsu nyoe diajak geutanyoe takwa kepada Allah, takut kepada Allah, hantom pernah. Sabe-sabe diajak geutanyoe untuk melakukan kejahatan, nyan nafsu. Man peue keuh teungku nafsu tapoh keudeh? Kon cit, yang justru menaikkan martabat seorang manusia melebihi daripada malaikat, itulah karena nafsu. Gara-gara nafsu geutanyoe ék taibadat, ék tapajoh makanan dan sebagainya. Meunyoe hana nafsu han ék cit. Tapi, geuyue waspada, bék tapeuleueh beuneung meunyoe kheun ureuëng tuha. Bék lagée jih kheun, tapi beu ék tawaspadai ata nyang brok tapeujiôh lé geutanyoe. Bék taturuti lagée keuinginan hawa nafsu. Na saboh ceurita, hikmah daripada meunahan hawa nafsu, mengingkari ajakan hawa nafsu. Na sidroe peundeta nibak masa khalifah, masa para sahabat. Trok bak pinyueng khalifah, para sahabat, sidroe peundeta kasyaf, sehingga timbullah gejolak di tengah-tengah masyarakat. Masa sidroe kafé kasyaf, dub ureuëng Islam, sahabat hana kasyaf. Sehingga coklah keusimpulan daripada para sahabat poh beumaté, supaya bék timoh fitnah. Sehingga geujak treuk, geusuet peudeueng meulét-lét, duek nan tajam. Paih trok bak pintoe geukheun laju. Geutok-tok pintoe, geukheun lé ureuëng dalam, "Meunyoe hana neupeureuet peudeueng, hana neuboh peudeueng, han lôn teubiet." Sehingga syok geuh teuceungang para sahabat, pakon bisa geuteupeue. Memang gobnyan kasyaf. Sehingga geuboh peudeueng hana payah geuyue buka, geubuka keudroe. Lalu para sahabat menanyakan kepada beliau, "Wahai pendeta, apa yang membuat dirimu sehingga demikian? Sehingga engkau tahu apa yang tidak kami tahu?" Peue-peue nyang na alam ghaib gata mandum-mandum tateupeue. Wahai para sahabat Rasulullah, beutateupeue lé gata hikmah nyang geubi lé Allah Subhanahu wa Taala keupada lôn uroe nyoe. Nyoe mandum-mandum gara-gara lôn han lôn tem ikot ajakan hawa nafsu. Asai pakat lé hawa nafsu lôn tulak. Ata nyang digalak lé hawa nafsu lôn han lôn tem. Ateueh nama nyang digalak lé jih teutab lôn han lôn tem. Nyang hana digalak lé nafsu, sabe-sabe lôn tem peubuet. Nafsu diajak lôn meuzina, galak ai, lôn han lôn tem. Nafsu yue ceumeucue, lôn han lôn tem. Nafsu lôn yue peudeuh-peudeuh aurat dan sebagai jih, lôn tôb aurat. Jadi, gara-gara nyan keuh lôn mendapat kelebihan dari Allah Subhanahu wa Taala gara-gara lawan hawa nafsu. Man gata nyoe Islam? Nyan geutanyong lé para sahabat. Beutôi, lôn ureuëng Islam. Geukheun ju, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Na neutukon pakon lôn tem tamong Islam? Cukôp treb ka pengen até nyoe untuk tamong Islam, tapi nafsu lôn sabe-sabe dihalang. Watée lôn neuucab kalimah syahadat, sabe ditham, "Bék keunan!" Sehingga nibak saboh uroe nyoe pasti ata hana digalak lé hawa nafsu, sehingga lôn mampu lôn ucabkan dua kalimah syahadat. Sehingga lheueh lôn tamong Islam, geubilah keulebihan nyang lagée nyoe rupa lé Allah Subhanahu wa Taala. Seumeunjak lôn hana lôn turi Allah, ka mulai lôn lawan hawa nafsu, sehingga lagée nyoe keuh geubi keulebihan lé Allah. Maka jih nafsu nyan musoh teubesar bagi geutanyoe, bagi geutanyoe droe teusendiri, kon gara-gara ureuëng laén. Seudangkan rintangan nyang keudua, nyoe datang jih daripada eksternal, kon daripada pribadi geutanyoe maséng-maséng, tapi dari luwa. Soe teuma nyan? Yaitu syaitan. Syaitan nyoe ka lheueh meujanji ngon Allah, han akan ipiôh, meunyoe teukeudi hana sukses jih diajak umat manusia untuk lôb lam neuraka sama lagée jih teumeureuka deungon Allah. Memang tipuan dayaan syaitan nyoe berbeda-beda. Meunurot tingkat, meunurot malem. Maken malem, maken rayeuk syaitan ijak. Brat malem lam ulama besar, maken rayeuk lom syaitan ijak. Bahkan si Azazil langsung terjun tangan. Bos syaitan. Bos iblis nyang paleng rayeuk, Azazil. Jih langsung terjun. Bék teupike bang ka tabeuet hana lé syaitan ka iplueng. Hôi neuk plueng maken iputoe watée nyoe. Oh ureuëng awam, meunurot nyan, wagai giti ka item jak ho-ho nyang pakat. Meunurot nyan, pion-pion dikirém, itanyoe nyang ka na beuet, ka malem dan sebagai jih, nyan meulebihi syaitan. Mandayaan jih kadang-kadang geutanyoe hana sadar. Contoh tapeugah geutanyoe meunyoe di pesantren. Watée pugoe lé aré, beudôh, ikheun lé syaitan, "Ka éh julom. Ka nom julom." Limbot lom geutanyoe. Ijak lom sigoe treuk aré. Ipugoe ngon gét. Tabeudôh siat, óh lheueh taéh lom. Ipeugah lé syaitan, "Ka éh aju, kupok-pok bak punggong keuh, ka éh aju lom." Sehingga geujak gurée pum takat. Sehingga teuduek teuh, teubleuet mata-mata jak bak kulah. Gagal syaitan. Kon gagal gara-gara droe teuh, gara-gara gurée. Maka jih bék beungéh-beungéh watée geupoh. Kon geupoh tanyoe syaitan teukeujot. Tanyoe-tanyoe teukeujot. Karena pakon ka dimeungindra syaitan bak geutanyoe. Sehingga watée ka putôh asa syaitan, tapi jih teutap beuseumangat. Ibalek cara teuma. Kajak aju keudeh, ka tueng seumayang. Beuawai ka tamong nyang masjid. Nyang kayue jak teuma bunoe itam, nyoe kayue jak. Sehingga geutanyoe tatueng seumayang meusalop tatamong keunoe, ikheun lom, saf keue kadang, beupaih likot imum, beulagée meutuléh lam kitab kadang. Ka peupeunoh lé blah-blah ulôn daripada Teungku Imum. Dong geutanyoe likot imum sah. Seumayang hana ipeukaru-karu, khusyuk tuloe hém. Hana ipeukaru bacut. Khusyuk keudeh. Tapi watée terakhir iwet, ikheun han ka ngieng. Cit droe ka awai beudôh. Hana laén gurée, laén lheueh teupat droe ka gaéh geuh. Sehingga, oh, nyoe cit lagée nyan. Watée ka lagée nyan itanyoe ka timbul ria, ka timbul ujub, seolah-olah droe teuh lah hamba Allah nyang paleng taat, sehingga amalan geutanyoe hana geuteurimong lé Allah. Akhé-akhé jih lheueh keu jih sie. Bék tapike lé geutanyoe watée ka yue jak u masjid, ka beutôi-beutôi buet droe teuh, ka beutôi-beutôi reuncana droe teuh. Padahai hana tasadar, itulah ajakan syaitan, watée terakhir amalan geutanyoe hana pat pakék mubacut. Singoh uroe kiamat bak muka teugeurôm. Bahkan watée treun masjid lom, itamah lom. Pane na, gurée jih lheueh geuseupôt droe ku ka gak nom droe geuh. Meutuboh tan that. Ka mupat lom keu gurée. Ka meutamah aju-aju. Ukuran malaikat nyang tuléh keuburukan, peuet jaroe bak tuléh. Mandum-mandum amalan geutanyoe sia-sia. Bahkan dosa meutamah-tamah, meutamah-tamah, meutamah-tamah. Han dipiôh syaitan. Yang selanjutnya, tantangan kehidupan. Tantangan kehidupan yang selanjutnya, yang ketiga, adalah manusia. Nyoe nyang leubeh gawat lom. Memang manusia hana jak mat bak jaroe tanyoe, jak taceumeucue. Hana pernah jak tarek bak jaroe tanyoe ka tatamong masjid, jak taduek bak nongkrong keudè kupi, bèk ka tamong nyang masjid. Hantom pernah manusia. Tapi, godaan manusia nyoe luar biasa. Pengaruh manusia nyoe luar biasa. Kecemburuan sosial geutanyoe antara sesama luar biasa. Penyakit até luar biasa. Nyoe gara-gara manusia. Leubeh parah, leubeh nyata daripada syaitan. Meunyoe syaitan sidroe daya tanyoe, meunyoe manusia dua, nyang lhèe bahkan, nyang peurtama droe, nyang keudua syaitan, óh lheueh nyan nyang keulhèe nafsu nyang na bak tuboh droe, diajak geutanyoe sehingga geutanyoe tatinggalkan teumpat keubaikan, tapeubuet mungkar keupada Allah. Nyan tugas daripada manusia. Kiban Teungku contoh, contoh dayaan tipuan manusia. Lé geutanyoe tajak ngon ureuëng jahil, ngon ureuëng pasék, ngon ureuëng maksiet. Bék treb neumeungon siat mantong. Di saat droeneuh ka neujak ngon ureuëng nyan, ka han tinggai seumayang teulat. Bak hana meuoh, bak peuhabéh rukok lé sibak teuk. Hana ikheun lé ngon, bék ka seumayang ré saban lagée lôn. Hana ikheun. Meunyoe syaitan ikheun, tapi manusia hana ikheun. Ka peuhabéh ié lé hana ikheun. Tapi bak hana mangat bunoe. Jih tai seumayang idop, ka keuh na cit kuseumayang walaupun teulat. Hana taseumayang. Óh lheueh nyan lom peungaroh manusia. Itanyoe teungoh taduek i dayah, mangat-mangat taduek i dayah, tameuulang, meuapui-apui ngon iwoe. Tatanyong ho kajak. Lôn nonton bola kali nyoe. Keuneuk sambot tahun baru karab akhé buleuen 12. Timoh peurasaan lam até teuh, hana ipakat lé ngon. Sang paih kujak asit lagée jih. Sehingga kecemburuan sosial sehingga tanyoe ikot jih tatinggalkan teumpat keubaikan tabeuet sehingga tajak. Meunan cit deungon dunia, deungon harta duniawi. Teutangga sampai rumoh, ubé raya rumoh ka ipeugét. Oh man, han keumah taék-ék beuet majeulis taklim tok-tok meunyo hana tauseuha. Igob mata aju-aju ék tanyong mata ngon tangen. Sehingga timoh peurasaan seumayang tan lé tajak u laôt, tajak u blang, peue-peue nyang na ubé na buet mandum tapeuek geutanyoe. Mandum tacok lé geutanyoe, sehingga ibadat hana lé ngon Allah. Nyang padahai ibadat nyan, zikir nyan mandum-mandum manfaat geutanyoe watée inoe donya. Apalagi di uroe akhirat. Dah salah saboh. Manfaat zikir bagi geutanyoe mandum udeb lam donya nyoe hana laén saboh kata takheun nyang kata-kata nyan membawa manfaat kepada geutanyoe, sehat tuboh, sehat pikiran, bahkan na nyang peugah panyang umu. Toh teungku nyan? Allah. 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 Nyan takheun sabe. Pakon bisa kata-kata Allah? Ci neuk peubandeng deungon kata-kata laén. Na lidah geutanyoe meujungkak keudeh u langét-langét? Na lidah geutanyoe nyang teuseuntuh langét-langét daripada babah geutanyoe? Hana. Watée geutanyoe ucapkan Allah meujungkat ujong lidah, teuseuntuh langét-langét. Inan iduek saraf, na saboh urat saraf, sehingga disinan kheueh diciptakan imun tuboh, sehingga disinan kheueh lé geutanyoe ubena, peue kheun na peunyakét-peunyakét sembuh. Daya tahan tuboh geutanyoe tumbuh keumbali. Keukebalan tuboh geutanyoe tumbuh keumbali. Gara-gara teumpat saraf nyan teuseuntuh. Maka jih jeuet neukalon pakon para ulama, pakon para habaib, gobnyan umu ka 90, tapi watée tangieng sang-sang 50 mantong umu geuh. Sehat that-that. Pakon geutanyoe barô 60 ka jawai? Pakon geutanyoe watée tangieng 70 ka hana jak-jak lé dan sebagainya? Kurang mengingat Allah. Kurang berzikir kepada Allah. Padahai ci neukalon nek bakongan, 100 leubeh umu. Sang-sang watée almarhum gobnyan mantong muda that-that. Abu Tu Blang Bladeh 90 leubeh umu geuh. Seolah-olah watée tangieng tuboh gobnyan sehat that-that. Teuga that-that. Ngon ureuëng 70 tapeubandeng, mantong muda gobnyan. Itulah hikmah daripada zikir. Maka jih, dalam ilmu kedokteran, meuzikir nyan manfaat, bisa menyembuhkan semua penyakit. Tapi kadang-kadang han tatem, beumeucéh lam meuseujid, beumeucéh musala, tanyoe ibadat kepada Allah. Padahai teungoh tajaloh gayong, meuseu teungoh takayôh-kayôh bot, sigoe kayôh kheun Allah. Sigoe takayôh Allah. Sigoe taceumato Allah. Nyan jeuet keu aneuk musabah, jeuet cit ibadat. Teungoh tabah honda, sallallahu ala Muhammad, ka han tatakheun, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Tameuseulaweuet kepada Rasulullah. Takheun, ka han takheun la ilaha illallah, Allah, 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 sabe-sabe. Jeuet cit. Lidah geutanyoe sabe-sabe berzikir kepada Allah, bahkan manfaat bagi tuboh geutanyoe sendiri inoe donya, bahkan leubeh-leubeh lam uroe akhirat. Ban keumbali lom keupada saat nyoe. Nyan kheueh dayaan daripada tipuan manusia. Manusia hana ijak tanyoe, ipeuleumah mantong, tanyoe timbul rasa cemburu. Timbul rasa galak, timbul ingin menyaingi. Apalagi geutanyoe ka lheueh takalon ngon ka bék sukses, ka bék ék moto di gampông, geutanyoe mantong wét-wét lam dayah. Sehingga timoh pemikiran, "Oh, payah lôn jak cit." Padahai manusia nyan hantom pernah jak ajak geutanyoe. Hantom pernah jak pakat geutanyoe, tapi geutanyoe tergerak hati tersendiri. Nyan penyebab jih godaan nyang paleng rayeuk. Hadirin kaum muslimin nyang dirahmati Allah. Tantangan rintangan nyang lhée boh nyan han akan sukses meunyoe teukeudi hana didukung lé hawa nafsu. Meunyoe hawa nafsu geutanyoe hana didukung, dayaan syaitan han lewat. Dayaan manusia juga han lewat. Pakon? Memang nafsu nyoe ateueh nama keubaikan hana digalak, ateueh nama keubrukan nyan nyang digalak. Contoh lôn peugah. Pajoh ék kan hareuem, hareuem pajoh ék. Syaitan dimintu ka pajoh keudeh ék nyan, bangke nyang ka pajoh. I manusia itipék péng lom, 100 juta kubi péng. Han sép nyan kutamah 1 M. Ék ka pajoh. Tapi han tatem. Padahai nyan kon hareuem. Padahai nyan buet keujahatan nyang digalak lé nafsu. Tapi nafsu tanyoe han tem dukung. Sehingga han lewat dayaan syaitan. Han lewat dayaan manusia. Begitulah buet-buet kebaikan. Buet-buet keujahatan han akan roh tapeubuet meunyoe hana idukung lé nafsu. Maka perbaikilah geutanyoe diri sendiri ilée, dudoe barô taperbaiki ureuëng laén. Meunyoe han tatem ubah dari droe teuh, nyoe igob cukup payah untuk diubah geutanyoe. Man solusi daripada tantangan nyan, Teungku putra-putra? Solusi jih hanyalah empat perkara. Lôn peugah secara singkat mantong. Yang pertama, sebagaimana yang ka takheun dalam ayat bunoe, "Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah." Wahai orang-orang yang beriman, kata Allah, minta tolong olehmu dengan sabar dan dengan sembahyang. Nyan Allah sendiri peugah dalam surat Al-Baqarah. Geupeugah keudroe geuh lé Allah. Lakée tulông bak Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuamphon dosa lôn. Beu-ék lôn lawan nafsu. Beu-ék lôn ibadat keupada Droeneuh. Beu-ék lôn istiqamah dalam meununtut iéleumé. Beumeureumpok iéleumé nyang beureukat. Beumeureumpok iéleumé nyang manfaat. Nyan tameudoa sabe-sabe bak Allah. Bis sabri, deungon sabar. Meunan cit di ureuëng chik geumeudoa, "Ya Allah, neupeumudah rezeki lôn, rezeki nyang haleue, rezeki nyang beureukat, rezeki nyang beumanfaat." Tameudoa, sabe-sabe tameudoa, bis sabri, deungon sabar. Allah Taala han geubi uroe nyoe, geubi singoh. Han geubi singoh, geubi uroe akhirat. Nyan janji Allah. Pakon meunan tapeugah? Karena harôh tasaba. Meunyoe hana saba, nyoe han lheueh keupada geutanyoe. Óh lheueh nyan lom tapeudong seumayang. Tameulakée bak Allah, bék tameulakée mantong, taseumayang. Ka duha, poh 9, taseumayang duha dua rakaat. Ka han ék 4, ka han ék 8. Malam, teukeujot taseumayang, taseumayang malam. Taseumayang tahajud. Taseumayang bak Allah Taala. Tameulakée, lheueh taseumayang, barô tameulakée. Han jeuet ngon basa Indonesia, ngon basa Aceh. Nyoe kadang-kadang meutalakée tan. Duek nan sombong geutanyoe makhluk. Tapeugah teuh Allah hana geubi. Bahkan Saidina Umar dan Abu Bakar geupeugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, neupeugah bak Allah, bék neubi balah inoe donya. Ata lôn lakée mandum-mandum ideh uroe akhirat lôn cok." Pakon ideh leubeh le dibandingkan inoe donya. Meunyoe tapeubandeng 1 persen inoe donya, 100 persen ideh geubalah lé Allah Subhanahu wa Taala. Óh lheueh nyan geutanyoe santri-santri bék yo teuk. Bék neupike ka neujak keunoe. Nyoe ka geulap masa depan. Hana masa depan sapeue-sapeue. Nyan bagi ureuëng salah mengartikan masa depan. Meunyoe bit neupeugah masa depan inoe donya, ka bit ureuëng hana maté. Lheueh meuninggai putra masa depan, mata geubah kon hak gobnyan nyan. Óh lheueh nyan rumoh geubah kon hak gobnyan, mandum hak ahli waréh, putra masa depan. Jabatan lé geuraih, 3 uroe, 3 uroe ék jabatan, teungoh ka meuninggai, hana lé jabatan. Jadi hana masa depan. Nyang geukheun masa depan, na masa saboh treuk nyang hana penghujung, nyang hana akhir. Itulah masa depan, yaitu hari akhirat. Maka jih harus sabar. Karena lanjut daripada ayat nyan lom, "Innallaha ma'as sabirin." Bék yo teuh hai ureuëng peununtut iéleumé. Allah bersama orang-orang yang sabar. Na Allah sampéng. Gasien bah gasien keudeh, mantong na Allah. Laén ubé gadôh bah gadôh keudeh, rugoe bah rugoe keudeh. Yang penting geutanyoe masih bersama Allah. Sabar. Meunyoe teukeudi hana sabar, marah, kon Allah sampéng, syaitan. Tapi meunyoe ureuëng-ureuëng nyang sabar, nyan Allah, beserta Allah geutanyoe. Óh seulanjut jih, saba di ateueh. Nyang peurtama, saba di ateueh taat. Ha, saba di ateueh taat, keutetapan geutanyoe inoe dayah. Nyang keudua, sabar di ateueh maksiat. Na keuseumpatan geutanyoe ceumeucue, na keuseumpatan meuzina, na keuseumpatan peubuet keumungkaran. Tanyoe saba, han peubuet ilée. Han tapeubuet, ateueh nama na keuseumpatan, saba, bék peubuet. Itu sabar di atas maksiat. Tieb-tieb na keuseumpatan, meunyoe teukeudi hana keuseumpatan, nyan kon saba keunan, kon saba di ateueh maksiat. Saba di ateueh maksiat, kana keuseumpatan péng ka rhot ikeue teuh tinggai cok mantong, ureuëng laén hana ureuëng kalon, saba bék cok. Padahai peuluang na, tapi hana cok. Nyan geukheun deungon sabar di ateueh maksiat. Óh lheueh nyan nyang keutiga, sabar di ateueh musibah. Allah Taala geuuji geutanyoe, geucuba geutanyoe. Na neukalon manok watée tapeulara, aneuëk manok kadang-kadang tatijik meunoe, tatijik meudeh, tatiek meunoe, tapi tanyoe galak teuh. Di aneuëk manok na ciab-ciab lheueh bak itheun. Taglik-glik keunoe, taglik-glik keudeh, tageulawa keunoe, tageulawa keudeh. Meunyoe na keulinci, ong geulinyueng taputa. Apakah puta ong geulinyueng ong keulinci nyan tanyoe beungéh teuh keu keulinci? Beungéh teuh keu manok? Kon, sayang, galak. Galak tamé-maén ngon aneuëk binatang. Kareuna ata droe teuh, meunyoe ata gob hana teujeuet. Meunan cit Allah Taala ata droe geuh peue han geupeugét. Adak ié laôt geurom keu ata droe geuh cit. Geu-uji tanyoe, kon beungéh Allah. Rugoe kadang maté udeueng. Rugoe laôt, tutong rumoh, icue péng dan sebagainya, geu-uji geutanyoe. Kon beungéh Allah. Nyang justru di saat ureuëng hana meurumpok cobaan, nyan nyang tatakot that. Peue keuh Allah mantong teuingat keupada gobnyan. Bahkan ulama-ulama sufi jameun sangat gundah gobnyan di saat hana trok sakét. Bahkan geumohon, "Ya Allah, peue han teuingat lé keu lôn? Hantom peureunah lôn rasa sakét lé." Geumoe geuklik, "Peue hana neugaséh lé keu lôn? Hantom peureunah neubi peunyakét. Hantom peureunah neucukéh lôn, ya Allah." Saban lagée geutanyoe lé ureuëng chik hantom peureunah geutanyoe tanyong keuadaan teuh. Wéh-wéh meugeurô teuh. Peue keuh hana teuingat lé keu lôn? Meunan cit aneuëk teuh, hantom peureunah itelepon jiôh di mata teuh geutanyoe. Hantom peureunah dibi kaba. Peue keuh han geulisah? Geulisah tanyoe. Meunan cit para ulama bunoe. Di saat hana geubi sakét lé Allah Taala, geulisah udeb. Maka jih saba. Karena geupeugah dalam surah Al-Baqarah, lom geupeugah, nyang arti jih, Allah Subhanahu wa Taala mencoba geutanyoe dengan sesuatu daripada ketakutan. Yo deuk, singoh putra pajoh, beureueh siarée treuk dan sebagainya. Geucoba até tanyoe. Lagée geutanyoe coba manok meunoe. Peue lheueh tapoh-poh manok, taputa-puta, han tabi eumpeuen, tabi. Tabi. Tapi galak. Meunan cit Allah geucoba tanyoe deungon keutakutan. Óh lheueh nyan lom bicuak geukheun, geucoba tanyoe deungon keulaparan, geucoba geutanyoe deungon harta. Mandum cobaan Allah kareuna tanda gaséh sayang. Sunggoh rayeuk that cobaan nyang geurasakan lé Abia geutanyoe. Phon-phon geupeudong dayah nyoe rayeuk that cobaan. Bahkan sampoe inoe hat mantong sabe-sabe lam cobaan. Watée phon lôn phon trok inoe, watée phon-phon that geubangon dayah nyoe. Ngon ié mata geubloe tanoh. Óh lheueh nyan lom, bak thon-thon phon nyan inan ka trok cobaan lé nyang paleng rayeuk. Meuninggai aneuk murit geuh, mupok iban rhah. Óh lheueh nyan jilanjut sidroe teuk. Meuninggai rhot lam mon. Óh lheueh nyan lom ngon boh até droe geuh sendiri. Cobaan nyang paleng rayeuk geubri lé Allah, tapi saba. Apakah Allah tidak sayang? Sayang, sangat sayang. Tapi geuneuk uji keteguhan, apakah kita beranjak dari tempat yang mulia ini? Apakah kita tidak bertahan? Nyan geuneuk kalon lé Allah Taala. Tapi alhamdulillah, sampai uroe nyoe le that-that geubi keumajuan, geubi jalan lé Allah Taala, geubuka, geubuka, geubuka peuluang nyang han ék dihetong dan disangka-sangka lé ulée manusia, han ék dibayang-bayang lé ulée manusia. Duek nan geubi contoh peu kheueh hanjeuet keu peulajaran bagi geutanyoe seulaku murit. Nyang seulanjut jih, sabar di ateueh kadar Allah. Tanyoe ka lheueh geuthok jameun, raseuki teubri keunong Uhud nyan han leubeh, Teungku. Beuet that neumita han leubeh, teutab nyan. Meunyoe brat neumita, awai meuninggai na. Kabeh raseuki, geujak malaikat raseuki, kabeh hak gata uroe nyoe. Lafah kabeh, pu kabeh, dumpeue kabeh. Jadi ka trok janji Allah. Meunan cit teuntang kaya dan miskin, saba geutanyoe di ateueh takdir Allah. Kadar Allah Taala nyoe payah tasaba. Peue-peue nyang ka lheueh geuteutapkan keupada geutanyoe, meunyoe hana saba, tanyoe jeuet keu ureuëng putôh asa. Bahkan jeuet talakukan keujahatan seuhingga lupa diri dan lupa daratan. Nyang keu meunan, teungku-teungku sekalian, hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Jadi, keusimpulan daripada khutbah ulôn tuan, na peuet lapan boh poin payah tacok, tujoh boh poin payah tacok. Tantangan geutanyoe udeb lam donya lhée peukara. Nyang peurtama nafsu, nyang keudua syaitan, nyang keutiga manusia. Seudangkan sabar, sabar na peuet boh peukara. Nyang peurtama, tanyoe sabar di ateueh taat, tabeuet terus-menerus, tatuntot ileumé Allah Subhanahu wa Taala, istiqamah dalam ibadat, istiqamah dalam salat, walaupun pruet deuk, hana harta dan sebagainya. Óh lheueh nyan nyang seulanjutnya, sabar di ateueh musibah. Óh lheueh nyan nyang seulanjutnya, sabar di ateueh maksiat. Dan nyang seulanjutnya, sabar di ateueh keutetapan Allah. Ridha di ateueh keutetapan Allah, walaupun gasien, nyang peunteng tanyoe, "Innallaha ma'as sabirin." Allah Subhanahu wa Taala bersama geutanyoe banmandum. Nyang bék gadôh Allah, iman nyang peunteng bék gadôh, nyang laén adak kureueng-kureueng bacut inoe donya hana peue-peue, singoh geugantoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Di leubeh dan kureueng lôn lakée meuáh.